I bo wak shelu. Pero bisa Abraham sali, i ora Abraham a mira shelu, Abraham a mira hopi strei. Dios bisa Abraham ku konta nan, Pasobra mi ta bai hasi bo kiko? Bo simia un nashon grandi. Beibel ta bisa nos ku Abraham a kere, el a wòrdu hustifiká. Pero ora Abraham a kere, Abraham bai den kas, e di kos ku sa ban, nos a sabi. Abraham a kuminsá kana den santifikashon. Abraham a bai, Abraham a yega, Abraham a spera pa plan ku su kasá pa e durmi ku ken? Agar. Den pekado. Loke Dios a bisa. Pero Abraham un bisa, Bo sa kiko mi ta wak, bo sa kiko pa un rato, mi ta bai bek mi kas. Abraham di, No mi ta sigui. Abraham ta sigui. Pasobra kai no ta bia nada. Pero pa mi ku bo sigui, pasobra ora nos ta bou di e parti ku e ta bisa nos akinan, legalismo, e ta bon. Ey, no a tende ku so i ta konta, ey, so ta kai. I bo sa bo ta sinti un goso. Wak pasobra bo a tende ku bo ruman a kai. Wak bo ta sinti un bon pasobra nan bo ruman a wak. Spiritu malu. Spiritu malu. Ruman bo sa kuantu e ta bali pa mi kai? Ma laga sabi, un bia un bia un persona ku buska skol si un persona ku konosé mi. E ta sa e persona konosé mi. Ora ku e ta papia ku e persona, luga e ta kristian, anto e persona e fout e ta kristian. Anto e wòrdu kont'é di mensahenan. Anto e wòrdu bis'é, bo konosé un predikador ku mas sete Isidora? Pero pensa ku e persona konosé mi bon, e duna e kampi, e ta bisa duru un bebe kai. Bo tende? Bo a tenta pidi pa bo kai, pa nan tin goso. Tempu ku mi a bai rehabilitá, tambe ta masha hopi hende a bisa si, Sirbi. Amen! Si, brother. Tempu ku mi a bai rehabilitá, rehabilitá, hopi hende bisa esei tambe. Wak e mester kai, wak pasobra ta awor Asina ke ta bisa. ayá, awor ke ta ayá den e por want'é, pero ta ki por ta prueba. Amen. E prueba ke ta pa nan mester awe. Gloria a Dios. Amen. Di, bo, loke nos a mira aki nan ta. Amen. Gloria a Dios. Enton, oba e berdad, no mira ainda, brother. Pasobra oba e fortalesa pa, pa Dios duna bo forsa. Pero ke pasa ku, ku, ku Abraham? Ora ku a bisa fout ei, Abraham no bai bira mira ku el a faya, ku hende a bisa kiko Abraham a disdi, awor ta bai Egipto, awor ta bolbe gaña ku kiko? Ku sangre su ruman. Ora plaga ku e lugar di rei mandamentu di homber no por gaña mi homber. Bo por bisa mi no por sa. Pero kiko Abraham a hasi? Sigui den kaminda di santifikashon, pasobra Beibel a bisa ku Abraham a kere, el a hustifiká. Pa mi pa su kerementu. Mi hermano skucha bon, si bo tin un ruman homber, si bo ta un ruman muhé, si bo tin un bisiña den fe aki, si bo bira kai resa p'e. Pasobra e bal ta bai drai rond bin pa bo. Tantu tempan bo ta mira bo mes kaida, pasobra bo tin goso den kaida di otro. Anto e lès ta sigui pa nos terminá. E ta bisa algu importante. Legalismo a gabra di manera kuchi kuchi drenta, manera ku e por hasi den kualke religion, kualke religion ku ta tuma, skucha esaki, ku ta tuma obedensia na serio. Awor mi kier pregunta, kua iglesia na mundu ta tuma obedensia mas na serio? Bo ta di kon? Ami ta testifiká asina. Señor ta bin, ta pasa pa mi ta bis'é ke bo a sa. Mi ta present'é Hesus. So Hesus ta Dios. Mi ta present'é lei. I e ke nos kumsa diskutí ta saka nos spiritu. Kuantu nos yega pa sigi ku e? Mira, testifikadónan saka bo spiritu. So e ta tendé bo, bo ta komprondé, despues bo ta bisa kiko, mira bo mira kiko e ta bisa bo tur broma. Pasobra bo ta kanal robes. Bo ta testifiká ku kanal robes. Nos mester testifiká ku e kanal di amor i pas. No e kanal di bringa. Anto e ta sigui bisa nos. Tal kaminda ku tuma obedensia serio, tal manera Iglesia Adventista di shete dia den tempu di Kristu, hopi, pero no tur, di e lidernan religioso a kai den un sorto di ortodoksia religioso duru. tristu den un rato asina. Den nesesidat di repentimentu. Kiko ta wòrdu awor? Den nesesidat di repentimentu. E mensahe di Laodisea a a arepentí. Tuma serka mi oro probá pa kandela, pa nos haña enkuentro di wowo pa nos mira, pasobra nos ta siegu. Si e lidernan religioso di iglesia. Sigur, e ta bisa, e ta bisa, P'esei, mi rumannan, skucha bon, Salbashon for djawe bai mester bira pa bo individual. Ora Yanshi, ora Ingrid i Walter ta komprendé nan manera, ami ta komprendé e manera di Dios. Ora ku pastor i laikonan ta komprendé nan manera, ami ta komprendé e manera di shelu. I e manera di shelu ta ku salbashon ta solamente den Hesus. Ora ku e salbashon ta den Hesus, E ta obra obranan di hustisia. E ta hasi obranan na su fabor, pasobra ta obranan segun boluntat di Dios. Brother. Si, si nos mira tambe e e parti kaminda Cristo tabata den tèmpel anto el a mustra e dos adoradornan. Ok. Einan no bo ta mira kla kla ku ta legalismo, pasobra esun a bisa. Señor, e tabata hasi orashon bisa, Señor, mi no ta manera es e hende aki. Kiko ami ta yun? Ami ta ami ke men di e tin obedensia hopi na serio. Anto esei no. E ke men di esei, e ke men di e ta mira su mes mas mion ku ne. Gloria a Dios. E ta mira nada nada yori. Rumannan wak, hustifikashon ta konsentrá den Arrepentimentu. Hustifikashon ta loke bo ta hasi, loke bo ta risibí. Mas bo konfesá bo kondishon na Dios, mas hustifiká bo ta. P'esei loke ku bròder ta hasi ta asina ta. Ora ku esun ku ta den tèmpel keda bisa, Esun a bisa, Ami ta ami ta kere esun di tene tene piedra di pecador. Tene misericordia di mi. Wak, si tin un persona aki bou awe, e por ta ken ke ta, si e ta pensa, Oh, hey, e ta fo! Wak, den kuenta di Dios kuenta e aña. No ku di posishon. Den kuenta di Dios tin humildat, i e humildat ta den Hesus. Mi ruman, wak, mi ta bringa pa mi keda ke koi. Bo ta di kon ki ora iglesia mi ta ke pusha bo den manera bo pensa ku topiko. No, no falta nada. Nada nos no ta. Tur kos mester konsentrá den Cristo. Anto, ta duna ta bisa algu hoy? Sí, sí. Wak e komparashon e hòmber na e krus e wòrdu desolayá. Kiko bo ta debe papia? Ok, chikito, e hòmber riba e krus a mustra un ehèmpel di e grasia di Dios pone riba pekador ku ta arepentí. Tene piedat di mi pekador. O wak nan, mi sa bo algu. Nunka mas bo bai skapa di e palabranan ei. Bo lo bo salba no, bo ta salba di surprise. Wak, bo no ta salba ya, mi yega ki Dios. E papia aki, a yega, bo no ta salba. Bo sa bo ta lanta ta, mi merese. Pasobra bo ta bai shelu pa e hustisia di Cristo, no di hustisia. Entonces, ora nos comprende e cos ei, ta cuminsa un desaroyo den nos, ha, di stimacion. Bo ta cuminsa stima e fornicador. Bo ta stoi wak e otro, bo ta hasi fis. Pasobra mayoria di esunnan cu bo ta wak, bo ta pensa, ah, e ta fis, sera cu e no pica? Bo ta pia cu nan. Pasobra Hesus ta wak e pecador cu, cu, cu tierno, ha, e ta wak cu amor. Perde spiritu bo ta mira kai den un kos den iglesia bo ta mira kon nan ta wak bo. Mira so ya yo di nan nan kisa ke foi kisa su nomber so. To ora nan kita bo nomber anto ora mesmo nan ta wak bo. So grama nan mester nan den reunion. Ah si rumannan si yo kino den fornicacion nan nos kita su nomber. Ya tin pasa mira tur ku nan ke ta hasi i nan tin goso. Ora bo mira bo. Che Chris. Nan so ta castigo den iglesia. Ah. Pero Hesus ta bon. Si ora ta bai muestra bentana e pos, wak e tabata sa ki muher ki no a pasa den hopi man. Pero el a con el a konkistá su kurason. I ami ku bo mester konkistá kurason di persona ei for. No ku lei, ku amor. Ku amor, mi ruman. Anto mi ta bisa bo ta kaba di terminá ta bisa den ta bisa den nesesidat di arepentimentu, kariño òf amor ku a laga nan sin poder pa protehá e mundu for di korupshon. Djis formanan eksterno so. Ta tende? Formanan eksterno so, spesialmente esnan ku ta artifisial, no tin poder pa kambia bida òf transformá karakter. E úniko fe ta esun ku ta obra tur di amor. Kon bo trae mes? Kon bo trae Gaby? Ey sorti pensa Freddy suntu su bai bai sorti na aki no. Amor falsu. Amor ta di Dios. Y si nos tene papia cu Dios. Amor di dos cara y no ta di Dios. Ta un amor falso ta. Anto pidi den iglesia. Anto Dios ke pa nos kambia pasobra nos a yega fin. E mester di homber ku muhernan ku ta bai impakta e mundu ku amor pa nos gana nan. Wak, e tempu ta bunita. Si nos ke pa yena, ban praktika amor. Di bo limpi dje su amor tiki. Si e tenta ki a kuminsá wak, a kuminsá ku un tremendo ruman. Tremendo cosa ki ta bo sa. I un sabat tantu persona sigui den adorashon. Tremendo! Kiko ta e resultado di kos aki? Amor! Amor, no lei. E ta di ora, ti wak sabat, ah, tu mi ten. Ti wak sabat, mi ta baki mano. Sa bo cuenta, ta bien. Irmão Walter aqui, mi ta aki bou ta tra. Irmão que passa por pouco num pick-up. Mi di Walter! El a bin bek. Ora mi den Walter, mi ta guarda bo ki bou. I di sey mi un dia. Ai Walter bin nos Si bo ta predica. Wak ruman, no bai tra cu hende for di amor, so wak e amor cu bo ke tra cune, cu bo ta trae e no ta impacta corazon. Ruman, si bo ke gana alma, kuminsá pidi Dios amor. Pa bo komand'é bo bisiña di korta korta oreha. Pa no bo ah, ke ami ta bida, asina nos ta. Ami nos ta bo, pero nos a olbida antes. Nos a hasi so. Ruman, nos ta ei? Nos ta ketu, no? So nos no gusta ochi homber. Pagamos pa café nan. Ta ke ta prende mi papa ta poko duro. So esaki no ta berdad, pero so conta pa mi tambe. Sa dikon? Pasobra ta esun Dios ta stima, nada ta reprende. Anto si nos ta conecta asi, Dios ke pa nos stop y pia segun boluntad di Dios. Yashi. Na bos tanto, na bos duro. Anto sigui bisa, Di forma externo sospesando esnan ku ta artifisial no tin poder pa kambia bida òf transformá karakter. E úniko fe berdadero ta esun ku ta amor, ku ta obra dor di amor. Ta esei so ta hasi akshonnan eksterior akseptabel den bista di Dios. Realmente wak da nos e solucion pa nos gradeci Dios pa les aki, pasobra e ta saca nos for di un un comodidad di wardadornan di ley como adventistanan di shete dia y hiba nos den un iglesia invisibel, un iglesia di amor. Ora nos bai impacta e bario aki. Awe nochi ora nos tin programa aki bo ta yen yen di hende, pasobra e amor ku nos a bai seta nan ta bai impaktá nan i e Spiritu di Dios ta sigui ta riba nan kurason pa nan kere. Nan bon Dios bendishoná nos i ku nos a komprondé realmente e propósito di Dios, ku Dios ta kambiando su iglesia, e iglesia triunfante pa un iglesia, e iglesia militante pa un iglesia triunfante. Ku bon Dios bendishoná nos. Nos ta bai rápido awor ki den.